Pura angle excited ungjak tabuk gamsa tamsa joto saban taban tui phejak iro amani khola Twibang Twi Kumani bagui to ani vlog payaso nokbang mai baksa krengui tungdi so guys hindi to guys जों दाबो गामसा तामसा tui phaiga tui kuna thangna bagui ani dol thangai tongo sikango himai angbo tongo oklongo phaioi vlog khlaite to iro auto kwbangma tongo auto kagui thangnai dabo sikango rajbar paranta glai iro kalaikha hingkla ani dol ang to chungkaini tini onek enjoy khlaioi ani dol ang bai baksa ma chukliya bo boskango thangai ma chuka bo side hingkai hingkai borok kaphaika aboni bagai bo boskango ma thangka hingkai chung dabo thangai dama to belai enjoy khai thai tongo chung dabo Twi Kumani to chini vlog payaso narobo krainoni chung bai baksa enjoy khai Raja Bade hina Rajbade phai angkor bega aro tabo next aro gari thaisa slainai angkha hingkai gari angkha commander gari hingkai chung tabo iro kagui thangai tongo direct Matabari Tripura temple to guys kering tung di running go tung chung tabo tadi nangla tabo supainai ko finally supaikha o jaga o hingkai chung tabo directly thangnai sikango Twi Kumani bagai to nai tung di chini vlog ni bising dol thangai tongo sikango angbo phai tongo ko finally supaikha Aamani Twibang ni kholaoh hingkai nai de yang kwbangma dogan tongo chajaknai thungjaknai khiprukjaknai amahai mandira kwbangma tongo hingkai chung dabo finally sikango Twi Kumani tarpore mondiro running khlainai hingkai naidi chini vlog payaso krangui tongdi chung dabo Twi Kumani to guys onek mojadar wngkha nokbo chungbai baksa chini vlog payaso krangui tongdi nokbo mojadar khlaidi to naidi iro busuk kotorma tui hingkai iro supai belai bwkha tongthauka tab waisa phaiya bar phaijakno hingkai tinibo supaikha to supai mani besingdai kaisa vlog swnamui lakhai ko surora onjak kubai khogoi hingkai ro Twi Kumani bagai naidi yango kaisa lai ready gamsa kango hingkai naidi saban 150 abo saban ni dam kha hingkai tabo angbo ready wngkha Twi Kumani to nai tongdi khunumukha khisa nai tongdi onek mojadar wngkha Twi Kumani ba Doi tin din ka hati kuya. Doi tin din ka hati kuya. Doi tin din ka hati kuya. Pura sapta kaisa kakate gujia to sapta kaisa te gujia iro Twi Kumani bai phaiga tini ekdom enjoy khlaioi Chung tabuk Twi Kupaikha hingkai Twi Kupaioi kori rok slaioi ko tabuk ready thangnani bagai hingkai chung tabuk kisa mondiro hablai sinai nei kok chablai phaijak hingkai chung tabuk dogano kisa hapka bokor chokor mandui lakha tabuk mondiro thangnani bagai hingkai naikori gamsa kisi yagutwijak acha chung tabuk thangui tongo nai tongdi narogo hingkai chung bai baksa chini vlog payaso hingkai to iro naidi background rogo busuk naithok iko naidi
Nelai naithok to khlai kakrang khlai busu naitha ro koi tungna ni mujungo hayada norok sadi comment khlai norok bahai nang daga ekota bo series kasai tongo gai chung ta jota ka bo khaija orgo oklugo kasai paika to finally kasai paika iko supaika iko naidi ironi area rok sikani ko nele busuk naithok bokha sarangai phaio bokha tongthaiyo phano tongthogoi phaio amani nokna amano nokha hingke amani bwskango phaikai busuk tongthok deba amani oro phaika ama bokha tongthaiyo phano onek bokha tongthoka tini ro phaiyo to norok bo phonoka blog ni bisingtwi to bahai nangjaka comment khlaiwi sadi inbox o to naidi iro kaisa asugoi tongjak hingke bono kisisa diksha riwui kalangana to naigadi diksha rok riwui phaika bo toroksa orogo achugjak hingke chung tabo ongkhorei phailekha nogo thangna bagui to chini ro taisingo jota kalangui thangkha jota no nagui tabo thanglai tei waisa gari kaui hingke to yango naidi bwskango bo kisisa phunuknai ko naidi busuk naithok khlai khungrijak abo tabo kaham khai uyako ulogo tebo kaham khai nuknai to ulo next o phaiga hingke norokno joto phunuknai tei waisa hingke naidi norok bahai nangjak comment khlaiwi sadi inbox o anglai belai enjoy khaika chung tini kunui dol bai khoroknui to naidi chung tabo running khlai tongo tei waisa nogo khlai finally phai supaika jotono hambai।